Merhaba, bu eğitim içeriğinde, Autodesk Fusion 360'da sıkça kullanılan ve temel modelleme işlemlerinden biri olan Extrude, yani çıkartma komutunu detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Extrude komutu, sadece Fusion 360'da değil, birçok CAD/CAM yazılımında da bulunur ve çoğu zaman benzer mantıkla çalışır. Bu yüzden burada öğreneceğiniz bilgiler genel modelleme pratiğiniz için de faydalı olacaktır. Extrude komutu, çizdiğiniz iki boyutlu bir şekli üçüncü boyuta taşımak için kullanılır. Yani, düz bir çizimi alıp, onu gerçek bir nesne gibi hacimlendirmiş olursunuz. Bu, katı modelleme sürecinin en temel adımlarından biridir ve tasarımın yapı taşıdır. Bir daireyi silindire, bir kareyi küpe dönüştürmek işte tam da bu komutla mümkün hale gelir. Extrude komutuna, ekranın üst kısmındaki Solid sekmesi altında toolbar'da bulunan Extrude ikonu ve Create menüsünden ulaşabilirsiniz. Ayrıca, kısa yol tuşu olan E harfi ile bu komutu hızlıca çağırabilirsiniz. Peki bu komut nasıl kullanılır? Öncelikle bir düzlem üzerinde iki boyutlu çizim yapmalısınız. Bu bir dikdörtgen, daire, çokgen ya da kapalı veya uçları açık birçok geometrik şekillerden oluşturulan iki boyutlu çizimler olabilir. Çiziminizi tamamladıktan sonra Finish Sketch ikonuna tıklayarak çizimden çıkın. Extrude komutunu seçin, ardından ekranın sağ tarafında bu komuta ait bir pencere karşımıza gelecektir. Bu komut genellikle en başta bulunan Type kısmında Extrude tip seçili olarak karşımıza gelmektedir. Aksi bir seçim varsa, bu tipi Extrude olarak seçin. Ekranın sağında açılan komut penceresinden, Profiles kısmı Select bölümüne tıklayarak çıkartmak istediğiniz profili tıklayın. Genellikle profillerin seçimi komut seçiminden hemen sonra bizlere sunulmaktadır. Komut penceresi ya da, modelin üzerine çıkan mavi oku kullanarak çıkartma yönünü ve mesafesini belirleyin. Matematiksel tanımlamaları klavye üzerinden tanıtmak, teknik ve hassas çizimler için bir gerekliliktir. Pozitif ve negatif değerler ile amacınıza uygun 3 boyutlu modeller oluşturabilirsiniz. Bu komut penceresinin üçüncü parametresi olan Start, Extrude komutu için gerekli başlangıç düzlemi seçimi yaptığımız kısımdır. Profile Plane ile, çizim yaptığınız düzlem üzerinden başlayabilirsiniz. Offset seçeneği ile, başlangıç zemininizi belirlediğiniz mesafe kadar öteleyebilirsiniz. Belirlediğiniz bir nesne üzerinden başlangıç düzlemi için, Object seçeneği seçebilirsiniz. Direction kısmı, çıkıntının hangi yönde yapılacağını belirler. One Side seçeneği, sadece tek yönde ekstrüzyon yaparken, Two Sides, her iki yöne farklı uzunluklarda çıkıntı verir, simetrik ise, profilin ortasından başlayarak iki yöne eşit mesafede ekstrüzyon yapar. Bu ayar, modelin nasıl şekilleneceğini kontrol etmede önemli rol oynar. Extend Type kısmı, ekstrüzyonun nasıl uzatılacağını belirler. Distance seçeneği, belirli bir uzunluk kadar çıkıntı yapar. To Object, bir yüzeye veya objeye kadar uzatır. All, ise tüm katı boyunca, kesintisiz şekilde devam eder. Bu ayar, çıkıntının nereye kadar ilerleyeceğini kontrol etmek için kullanılır. Ek olarak, komutlarda amacınıza uygun tasarımlar yapabilmeniz için birçok parametre bulunmaktadır. Bizler temel ana unsurlar üzerinden açıklama yaparken, sizler pas geçtiğimiz veya hızlı geçtiğimiz yerleri, görsel olarak programlarda deneme sınama yaparak, ne işe yaradıklarını deneyimleyebilirsiniz. Distance ile uzatılacak mesafelerin girişi sağlanır. Taper Angle ile eksi ve artı yönlerde koniklik açısı verilebilir. Operation kısmı, yapılan çıkıntının modelle nasıl bir etkileşimde bulunacağını belirler. Join seçeneği, yeni çıkıntıyı mevcut katı modele ekleyerek birleştirir. Cut, modelden malzeme çıkararak kesme işlemi yapar. Intersect ise sadece çıkıntı ile mevcut modelin kesiştiği bölgeleri bırakır, diğer kısımları siler. Newbody, bağımsız yeni bir katı, gövde, oluşturur. Son olarak, New Component seçeneği ise yeni bir bileşen oluşturarak montaj ve daha karmaşık tasarımlar için kullanılır. Extrude komut penceresinin en başında, Extrude tip belirlediğimiz iki tip seçenek vardır. Şu ana kadar Extrude tipi anlattık, şimdi diğer tip olan Thin Extrude'e de değinelim. Normalde bir profili extrude ettiğinde, o profil boyunca dolu bir hacim oluşturursun. Ama Thin Extrude ile, sadece profili kenar kalınlığıyla birlikte bir duvar gibi extrude edersin. Bu komutun açılan penceresinde, ilk olarak ekstrüzyon tipi seçilir, soldaki ikon normal katı ekstrüzyon, sağdaki ikon ise ince cidarlı ekstrüzyonu temsil eder. Thin Extrude tipe geçtiğimizde, sırasıyla profil seçimi, Select butonuyla yapılır ve ekstrüzyonun hangi düzlemde başlayacağı belirlenir. Eğer Chaining seçeneği işaretlenirse, bağlı kenarlar otomatik olarak seçilir. Ekstrüzyon yönü, One Side seçeneğiyle tek yönde yapılabilir veya alternatif olarak Two Side veya simetrik yönlerde seçilebilir. Ekstrüzyonun mesafesi, Distance seçeneğiyle belirli bir mesafeye kadar uzatılabilir. İnce cidarlı ekstrüzyonlarda, duvarın profilin hangi tarafında olacağı, Wall Location seçeneğiyle ayarlanır. Bu seçenek, duvarın profilin bir tarafında Side 1, diğer tarafında Side 2 ya da ortasında Center olmasını sağlar. Son olarak, ekstrüzyonun modeldeki etkisi Operation kısmında seçilir. Burada yeni bir katı oluşturmak için Newbody seçeneği tercih edilir ya da mevcut modellerle birleşme, kesme veya etkileşim sağlanabilir.
Bu içerikte, Fusion 360 programında 3 boyutlu katı modellemenin temel taşlarından biri olan ekstrüzyon yani extrude komutunu birlikte keşfettik. Artık kendi tasarımlarınıza bir adım daha yakınsınız. Umarım siz de bu bilgileri kendi projelerinizde kullanmak için sabırsızlanıyorsunuzdur. Eğer bu içerik size ilham verdiyse, videoyu beğenmeyi, daha fazlası için kanala abone olmayı ve yeni içerikleri kaçırmamak adına bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.